it a personal prayer to the Son God. Make it a personal prayer to the Son God. To the Son God. To the Son God. To the Son God. Na kuchoka kufika kona kifasalele boss. Diakolo kutitoisana wanga onge. Jahiwe solo no shaba. Yesu Kristo nya Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord of Lord. Thank you, King of Kings. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Hallelujah. Jambo la mshindi pasi
my heart, I find myself this Kawela. Amen. Ndiyabuza ukwamkela ngaba. I know ukuba I am the least of any other person that can stand and speak. So ndiyabuza ukuthi why? Ndiyifikize ngaba ngiyathuva. And then we're going to fully in Matthew chapter 24, verse 14. And then Matthew 24, verse 14. It is the Bible and the and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Sithisixhosa zayehezela ziningi ukukhanya ziyakuvakaliswa kulo lonke limiweyo liphela, zibe ubungqina kuzo zonke iintlanga, kwanduleke ukufika ukuphela. And I ask Allah, why that verse specifically? And I believe in my heart something. Kumele kubuye kwixesha loba mawushumele indaba zobukumkani bukaThixo. Ubukumkani bukaThixo kumele sibujule, sibudlulise kwintlanga esiyiyo, sibudlulise kwiculture esikhulele kuyo, sibudlulise kwii-denominations esikhulele kuzo, sibudlulise kwi-movement esiqeqeshwa kuzo. Ngoba inye into ekumele iviwe lihlabathi njengobungqina kuze ufike ukuphela kwehlabathi ziindaba ezilungileyo ezingobukumkani bukaThixo. Zindaba ezilungileyo ezingobukumkani bukaThixo. Kumele ufike kwiindawo zonke, kumele ufike kumakhaya onke, kumele ufike ezibhedlele, kumele ufike ezitratweni phantsi kwebhulorho, kumele ufike emikhukwini, kumele ufike nakwabatyebileyo, kumele ufike nakwabamhlophe, ngoba ziindaba zobukumkani bukaThixo, ayizondaba zohlanga lobumnyama. Yiyo le nto njengoba size apha benjengashumayela futhi ndishumayele nithi amen nime ngeenyawo nonke, but akuvume entliziyweni yam. Ngoba ndaqeqeshwa yiNkosi
kwinkonzo kuthiwa inkonzo yedumiso apho kukhonza khona. Ndidumisa uSunday, basikeleleka abantu makuphuma inkonzo bathi inkosi indincedile, kodwa wathi ukubona le nto uyicula ibivela kuna okanye ukudumisa into ethandwa ngabantu. Ngenxa yexesha elingekhoyo kuyanyanzeleka uba singene emtyeni obuqinileyo. Ngenxa yexesha elingekhoyo ngoba nqabile amathuba oba sibele behlanganise. So uma size kuhlanganise kumele siyiqonde ngoba size ePasikeni kodwa size kwi-training. Asizange ePasikeni ngoba sizova only i-messages sigoduke nazo, but we must understand we are here to be trained. Ithi iBhayibhile uDavide wehlela kwintaba ebizwa igama layo kuthiwa yi-Adula. iBhayibhile bamlandela bonke ebabehluphekile, benamatyala, benengxaki zabo ezazingachazeki ezinye. Xa ubajonga aba bantu babehlele e-Adula, iBhayibhile bengabantu ababene-weaknesses. Abanye babo babe bazijongela intweni uba kunganento uThixo angayiveza ngabo. Kanti uThixo ebathoba ebase-Adula ufuna ukwakha isizwe. It was a small number eyehlele e-Adula, kodwa masifunda iBhayibhile uSamuel wesibili 22, ithi iBhayibhile they were called mighty men of David. Behle bengabantu abasijongele phansi nabo, kodwa baphume bengamakoti. Isingathi kufika ixesha loba mawazalwe amakoti evangelini. Hayi amakoti azalwa ngoba ezithembile, amakoti azalwa ngoba ayazazi intoba ndili-athala nabo kunokwam. Akukho nto ndinokwazi uyenza, kodwa uma ndithembele kuye ndivela ndilikroti. Siqalile ke ngoLwesine, ndizawucela uthetha ngale case ndithetha ngayo ndingayitshintshi. Andalizusuka namhlanje kwendawo zam ngendawo. Siqale ngoLwesine safunda iBhayibhile kwincwadi yokuqala kaPetros chapter 2. Safunda from verse 4. Ndicela mhlambi onifumene ngasifundela, we will read verse 1, 2, 3, 4, 5, 6 and verse 7. Petros wokuqala chapter 2. Usisezafunda into ekumele siyibone noba size ePasikeni, asizange sekumbuzweni esilandelwa ngabantu bonke nje, kodwa size kwilitye eliphilileyo. Size kwilitye elinjani? Eliphilileyo. Awathetha ngalo uYesu kubafundi bakhe efika eCesarea Philippi. Kunentetho ezithethwayo ngaye.
abantu besithi abanye uYohane, abanye besithi uJeremiya, abanye besithi hleze umprofeti wakudala. Ithi iBhayibhile wababuza abafundi bakhe umbuzo wathi, noba ndihamba nani nindazi igama lam ndinguJesu, nina nithi ndingubani na? Ngoba ngumbuzo lowo ekubalulekileyo noba sizePasikeni. Uba bekukuhle bekufana sithi masingena ngomnyango sibuze umntu nomuntu uthi wena uthi ungubani na? Enzela singalenzi iphutha loba sithi sisePasikeni ngoYesu Kristu ophilayo kanti abanye abantu abangatyhilekelwa ngulo Yesu Kristu ophilileyo. Uthi nina bayekeni aba bathethayo bandichazayo nani nibave. Bayekeni abashumayela ngam, nina nithi ndingubani na? Bayekeni nibava ngokwenkonzo endikhonza kuzo. Ngoba ithi iBhayibhile babesuka kwiindawo ezahlukeneyo abafundi bakaYesu. Omnye wabafundi bakhe uNathanieli ekuqaleni edibana noYesu ebizwa nguFilipu, wathi uNathanieli uFilipu xa emxelela athi izobona uKristu, wathi ikhona na into engaphuma eNazaretha? Ngoba ngokwendalo iNazaretha ayondawo ejongwe njengendawo engenanto engaphuma kuyo. Athi ndikubonile ungekazi uhleli phansi kwesihlahla. Ithi iBhayibhile wathi impela wena unguye. Wathi awukaboni nto, usezawubona izulu livulekile, ubone imeli ingilosi zinyuka zisehla. Ithi iBhayibhile wababuza noba bebezibile zonto abanye babalandeli bakaYesu bebehlala noYohane uze balandele uYesu. uYohane wathi kubo, nantsi imbhala kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Kodwa mhla uYesu wabuza umbuzo wathi, nina nithi ndingubani? Zabe baphela. Nithi ndingubani? Ndiyayibona iPasika, ndiyayibona uba siyakuqonda ukufela nokuvukela, kodwa nithi ndingubani? Ndiyabona siyathandaza, siyahlabelela, kodwa nithi ndingubani? Ngoba nabafundi ithi iBhayibhile mawufunda ma-evela uYesu bafika eJerusalema bamjonga. Ithi iBhayibhile abanye they doubted. Nithi ndingubani? Ndiyazibona izenzo nezibonileyo nobungqineni nabo nekhomba ngezinto. Mhlawumbi nithi ukube nguJaira wandiphilisa wangubani, kodwa ndingubani? Andisafuni ukuxhomekeka ngeziganeko endindibone ndisenza izinto ndinenzela zona, ngoba bezenza uYesu imiracles kodwa abantu bebengamazi uba ungubani yena. iBhayibhile bathule noPetro othethayo mase ayifunda kakuhle phansi. uPetro zangathethe immediately, walinda wathi kodwa watsho James, watsho Philip, watsho Bartimaeus,
wakhangela uba akekho na uzoba nempendulo phakathi kwabo kulo mbuzo umbuzwa nguYesu Kristu. Naye khumbula uPetro ngulo wayesesikepeni belokhu ubusuku bonke bengafumanisi nto, kodwa wathoba ukunatha ngelizwi lakhe wafumana ihlazo. Yabuza uYesu kwakulo Petro, nithi ndingubani? Umbuzo ekumele sike sizibuze wona namhlanje sisePaskeni. Ngoba inye into ezawusiphumelelisa, inye into ezawusigcina, inye into ezawukwenza sikwazi ukufikelela kwizizwe zonke ngeendaba ezilungileyo zobukumkani, ukumazi uba ungubani yena. Asimazi ngeentshumayelo zomfundisi, asimazi ngeesermons esibane sibuyela kuzo sithi umfundisi wethu washumayela ngoKristu kule ndiyomamela ndibe ndiyaqonda. Ngoba uYesu mayithetha ereplaya kuye uthi, oku Petro awutyhilelwanga inyama negazi. Loo nto ithetha into yoba ikhona iposibility yoba inyama negazi utyhilele ngaloo mntu. That means iBhayibhile ithetha ngenyama negazi ithetha into yoba ukhona i-wisdom onayo, i-ability yobuntu bakho onge uyifumene uze ube nako ukumazi. Kodwa ezi zityhilelo unaso ngoku Petro awunaso ngoba inyama negazi ityhilele, kodwa unaso ngoba usityhilelwe sivela kuBaba. Ethi iBhayibhile kule ndawo sifunda kuyo phaa, just read all of it. Njengamakholwa azintsana, langazelelani ilizwi elinganxenywanga. Asilangazeleli ilizwi nje, kodwa silangazelele ilizwi elitheni? Elinganxenywanga. Njengamakholwa silangazelele nto ilizwi, ngoba uma sifuna ukumqonda noma sifuneka uba sityhilelwe nguye. uKristu oqala utyilwa ngumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele abatyhili okuthandwa nguye, kodwa utyhila abo naye akuvileyo uthethwa kuBaba. John chapter 12 verse 16. Okay, you know what is it? Uthi apha uJohn chapter 12 verse 16, ndiyaxolisa ndizawuhamba ngale phase eziyitshintsha. John chapter 12, John chapter 16 verse 12. Ndicela ukuba ndiyifunde apha. John 16 verse 12. Ethi iBhayibhile, zisezininzi izinto endinokunithi zithetha ngani, kodwa ndinganixaka okwangoku. Zinganixaka okwangoku. uYesu apha uthetha nabafundi bakhe.
uYesu une-willingness yobashelela izinto zonke ekufuneka bazenzekile nezinto ezizawukwenzeka. Kodwa uYesu ufikelela kwesinqanaba loba athi andikwazi ukuxelela zonke ezi zinto, kuba uma ndikuxelela zonke ezi zinto kungenzeka ukuba zinexaki. Uthi kuvesi bethi xa ke athe wafika yena umoya wenyaniso uya kundikhokhela kuyo yonke inyaniso. Akayi kuthetha ngegunya elilelakhe, koko uya kuthetha izinto azivileyo, anichazele izinto ezizayo. Yena uya kundenzela iwonga kuba izinto anichazela zona ziya kuba zezivela kuye. Apha sibona uYesu ke ethetha nabafundi bakhe, and ezethetha nabafundi bakhe kunezinto bekuzithetha nabo, kodwa uhluthwa yicapacity yakho yoba ayikwazi ukucontaina izinto abazithetha nabo. Uhluthwa yintoba noba beziva ezi zinto azithetha nabo, ezi zinto azithethayo kubo kungenzeka intoba zingade zityhileke kubo. Othi ke ngoku esakufika umoya oyingcwele uzayikhokelela kuyo yonke inyaniso. Amen. Inyaniso apha iBhayibhile iveza ngoba ayiyonto ndiyinqwenelayo ndiyenze ngoba abantu beyenza, kodwa ndifika enyanisweni ngokukhokelelwa ngumoya oyingcwele. Meaning that the proof that umoya oyingcwele ufikile kuwe sibona ngoba ubonakale usenyanisweni. Before we can talk about the gifts zikamoya oyingcwele, the first proof yokufika kukamoya kukuba ukhokhelela umzalwane entwenini enyanisweni. Into yokuqala yenzayo uma efika uthi ufika sikhokhelele enyanisweni. Akasikhokelele ekubeni sibe namakhorasi nengoma. Uthi uma usiva intlungu ethile okanye uziva uzisola unesazela ucula ingoma sihle isazela sakho. Okanye uthi uma uziva unesazela uvukelwe ukuba ucela uzithandazele ukuhle lento kodwa ungaphili kuyo lenyaniso. So umuntu ufika uza kuthi uzisa inyaniso, ngoba ivangeli kaKristu yivangeli ezise inyaniso. Ngoba inyaniso isinqabele singabantu. So njengoba kukhona nje basika uYesu wafa emnqamlezweni wancwathwa wavuka, injongo ephambili ibikukubuyisela abantu enyanisweni. Ngoba ever since uAdam wawa egadini, uAdam akasaphila enyanisweni. IBhayibhile izamile ngale ndlela utata beyithetha izolo, utata umthila into yoba kukhona i-old covenant ne-new covenant. I-old covenant yayizama ukuba mayibuyisele abantu enyanisweni. uMoses wahlala emithetho elishumi entabeni. Into endimangazayo ithi uMoses uqala kwakhe kuhle entabeni wafika abantu bekhonza izithixo. Ithi uMoses wawaphula amatwina. Ethi waphinda wanyuka futhi wayohlala 40 days ezama ukuyisela abantu enyanisweni, kodwa kungade bafikelele kuyo.
uThixo waveza abaprofeti. uSirayeli ayihamba enekumkani nabaprofeti, kodwa abantu bangade bafikelele enyanisweni. Ngapha ukuthi kunomprofeti uJeremiya evuka ethetha inyaniso, aba bantu baxela bona inyaniso ibe ngabo abamfaka edakeni, bambulalele, bamkhuphe into baphuma kwaSirayeli. Asiyifuni le nto ithethayo. Lo mntu uvuse inyaniso evela kuYehova, kodwa bakwazi ukuthatha. Umangcwele uthi uYesu esakufika kuni, into yokuqala zawuyenza nikhokhelela enyanisweni. Asikhokhelele enyanisweni. Yona ndithi incwadi yamaHebreru yokuqala ithi, ndicela uyikhowutha ngesisiNgesi sakho. God has sundry times and in diverse manners He spoke to the fathers through the prophets and in many ways. But in these days, uthetha nathi ngonyana wakhe. Ma uThixo ethetha nathi ngonyana wakhe, uThixo uthetha nathi ngenyaniso yakhe ephelelisiweyo. Uthi verse 4 kaPeter, in 20 minutes I will sit down. Uthi verse 4 kaPeter apha kule ndiphethe iBhayibhile. Nesiza nje kuyo ilitye eliphilileyo, licekisiwe kunene ngabantu, kodwa linyuliwe nguThixo, lenqabile. Verse 5, there's noba ungalibala igama lam bantu brother Loyiso, uthi ngakhumbula ipasi ukhumbula verse 5. Verse 5 kaVerse Peter, uyenza ukukhumbula noba ungalibala into endithetha, kodwa ukhumbule uverse 5. Uthi verse 5 apha, nani ngokwenu njengamatye aphilileyo yakhekani, nibe yindlu eyomoya, isibingelelo esingcwele sokunyusa imibingelelo eyomoya, eyamkeleka kakuhle kuye uThixo ngoYesu Kristu. Nathi ngokwethu kufikelele kubeni, ngoba uThixo kwixesha esikulo noba sibancinci singabantwana bathi siyazibona ezinye izinto noba idirection uThixo asisa kuyo iyaphi. Oba ukwixesha apho uyakha ibandla elilelakhe, hayi amabandla abantu. Ukwixesha apho ufuna ukuveza umzimba kaKristu ongowakhe, ngoba uma esakha akafuni ukwakha ngamatye amaphilanga. Isakhiwo sidinga kube namatye aphilileyo. Nani ngokwenu vumani ukuba nakheke, kodwa nakheke ningamatye aphilileyo. Amatye aphilileyo, that is what emphasizing about information that day. I was amazed because no one matata, like what diary and I made to
From the beginning of this year, from late last year, the only thing that kills my heart is the foundation. Ukuba noma indlu ingakhiwe kuwo, uba ngaba isiseko sayo sibeyinhlanga, ikhona inhlanga ezayehlela. That is why ithi iBhayibheli apha nathi ngokwethu masifikelele kwisigaba ngokuloba masivume uba ngamatye aphilileyo uThixo azakwazi ukwakha ngawo umbuso wakhe kumhlaba esikuwo. Ndibe lilitye eliphilileyo phambi kwaXashana, phambi uba ndizoba lilitye eliphilileyo phambi kwabazalwane. Ndibe lilitye eliphilileyo apho ndisebenza khona, phambi koba ndizoba lilitye eliphilileyo kubantu endikhonza nabo. Ndibe lilitye eliphilileyo ekuhlaleni, ngoba ithi iBhayibheli phezu kwalo eli dwala ndizawulakha ibandla, ibandla lakhelwe phezu kwamatye aphilileyo. That is why the Bible ithi mayithetha ngaye ithi lo esimlandelayo. Incwadi yeZefaniya chapter 2 verse 37-38. What is this? Zephaniah chapter 2 37. Yabahlanganisela kakhulu ithetho kaPetros. uPetros uthetha kubo ethetha ehlelwe nguMoya Oyingcwele. Ma ethetha nabo ithethayo yavele yabahlanganisela kakhulu. Ithi ithetho kaPetros. Kufuneka senze ntoni mawethu? Wathi uPetros kubo into ebendifuna ukuyizisa njengoba ndiloko ndichotha kukuba isalvation ngoku leyo kufa kukaYesu wavuka yintoni esiphethele yona ubomi besebuphilayo. Yintoni esakofaniswa igospel ngaphandle kwezikelelo ezitekwa ngabantu abangapheleli. Yintoni esakofaniswa igospel ngaphezu kwabantu abaphakanyiswayo kuthiwe ngabantu abakhulu. Yintoni le eyahlanganisela inhliziyo zabantu eJerusalem bezinhlanga ezingafaniyo? Yeyiphi le nyaniso yathiywa nguPetros owamphikayo ngesono uYesu, wamphika kathathu, kodwa sethetha nabo ngento abafuna uyazi uba singenza ntoni. Into yokuqala yintoni eofaniswa igospel? Into yokuqala eziswe igospel yinguquko. Into yokuqala yintoni? Yinguquko. Guqukana. Ngokuthini uguquko? I am going this way, but I turn and I go this way. Guqukana. That's the first thing that the gospel is offering. Number 2. Nibaptizwe egameni likaYesu. Nibaptizwe egameni lebandla. Nibaptizela egameni likaMfundisi. Hey, my God. Sithethe ivangeli yokukumkani ukathini.
Nibhaptizwe egameni likaYesu. Yes. Ukuze liqoleke izono zenu. Ukuze azizuqolelwa ngoba niye namvuma, kodwa niziqolelwa ngoba niye namguquka nabhaptizwe egameni lakhe. Ubhaptizo lwegama lakhe. Hayi ubhaptizo lwamabandla esikhonza kuwo. Kodwa ubhaptizo lwantoni? Lwegama lakhe. Ma sibhaptizelwe egameni lakhe siba ngamatye aphilileyo akwaziyo ukunyusa izibingelelo ezamkelekileyo kuye uThixo uYesu Kristu. Ngoba imibingelelo elindwe nguThixo imibingelelo eza ngoYesu Kristu. Yona kumele sibhaptizelwe egameni lakhe qha. Enzela singazuba nebhoni qha noma singamazayo noma sifuna sije sizibonikalise noma singamazayo kanti asikho egameni lakhe. Ngathi kanti sizibonakalise ukuba sinama-faith, sinamazambulo, sinama-back to God, kodwa sibe singekabhaptizelwe egameni lakhe. Sithe umbuzo wokuqala, nina nithi ndingubani? Ngeke lo eniva ngayo kuthiwa kukhona indoda iphethelwe emnqamlezweni. Kodwa nina xa nizibone, xa nimjonga nisingise kuye, nityhilekelwe ngubani ngalo mntu oleke emnqamlezweni? Nityhilekelwe ngubani ngalo mntu ovukileyo kwabafileyo? Ngoba iphepha lihambile, iBhayibhile eJerusalema bathetha bona, bathi balekani niyothetha lithi abafundi bakhe bamvusile, bafike bamthatha. Lihambe iphepha iJerusalema yonke. Abantu ba-confused. Manje kudingeka abantu abatyhilekelweyo ukuba wena uthi ungubani. Mase uhleli endlini ujongene nemeko ojongene nayo, uthi uhleli nabantu wena. Uhleli nokamfundisi, uhleli nokabani, ubani lo Yesu kuwe. Ngoba uYesu wena jonga i-reply yoba bathi unguJesu nyana kaMariya. Ulingene uba babhaqwe his true identity. Yoba nguKristu, the anointed one. Sidlule kulo esazi izikhethi zabo. Sidlule kulo esive ngamazwi asixhenxe wakhe. Wena uthi ungubani? Uba ndike ngathethi into econtradiction. Azazalale xa kuthiwa sindindivusele, ozale bathuma kwamasindindivusele. Abantu bakathetha ngemvuselelo bathetha ngengqondo. Baqonda imvuselelo ngengqondo lokuthaya. Ndiyabuza ndithi yintoni imvuselelo? Kuba siyaya usikwenza indawo kuthiwa ungqondo ube mnandi kodwa sibuye singavuselelanga. Sibuye sonwabile kodwa imvuselelo singayiphelanga. So ndiyabuza ukuba yintoni kahle imvuselelo? Sidlule nawo bathi siyahlala phansi basishumayeze futhi sive ngoba Nkosi ndivile bethu kodwa sigoduke singafumana mvuselelo. Imvuselelo ngokwenyaniso siziye
Imvuselelo ayingowashumayeli. Imvuselelo ayodenomination ethile. Mandeli South Christ. Imvuselelo ayodenomination. Imvuselelo kubomi bukaKristu bungena ebantwini. Masithi sifumene imvuselelo sidibana neziqhamo zobomi bukaKristu phakathi kuthi. Bakhona abantu esingababoni ngathi bavuselele kodwa bakhona abantu asebeyifumene imvuselelo. Masibajonga nje awukathi bakho active ngendlela esibonakala kodwa bakho de. Mawuhlala nabo uthetha nabo uyothuka aba bantu how do they know this kind of directions? What do we do? What are they doing? What is it? Umukulu baba bathandaza umkhotha baba kodwa banethandaza imehlo obabhina. Yintoni lebayifumene umakhulu ngini? Oh, kuwe. Sesiyafa. Imvuselelo bubomi bukaKristu kuthi. Ivesi esiyifumana yokugqibela sesigqibile ku-2 Corinthians chapter 4. Then we are 100% down. Ngicela ufunde verse 5. Kakade umolo wethu noba kunepasika asishumayeli thina. Asishumayeli thina kodwa intshumayelo esiyiphethe ukuba uKristu uyinkosi. Thina eyona nto ebalulekileyo ukuba sizizicaka. Asingabona abantu ngoba nebazi. Kodwa ekumele kufikile nikwazi ukuba uKristu uyinkosi. Verse 7. Verse 6. Uthixo wathi lo Thixo ekuthethwa ngayo ngulo owathetha kuGenesis wathi makuvele ukukhanya. Isekwa nguye okhanyisela ingqondo zethu. Uthila ukwaziwa kobume bakhe obubonakala kuKristu. Simuphethe ngezitya zodongwe uze kubonakala uba namandla ayingowethu, ayingowenkonzo. La mandla encamisa avela kuThixo. Verse 10. Lonke ixesha njengomzalwane siloko sithwele ukufa kwakhe ukuze ubomi bakhe bubonakale apha kuthi. Sithwele ukufa kwakhe ukuze ubomi bakhe singathethi ngabo kodwa bubonakala apha kuthi. Uze singabalisi njengokufa kwakhe kodwa ubomi bakhe buvele buzivelela apha kuthi.
ndisemsebenzini ngalo lonke ixesha, ndisenhlanganisweni ngalo lonke ixesha. Sisoloko sibonakaliswa. Ewe, ngalo lonke ixesha, sisoloko sisesiphengeni sokufa. Sisesiphengeni sokufa ngoba asinanto ethi singayithengisa le nto ngoba isityhilekele. Asinanto ethi singayicompromise ngoba ume abantu abakhulu kunopresident. Akunanto ethi singayicompromise ngoba ume abashumayela abangosaziwayo. Asinanto esithi singayicompromise ngoba sibonakala sibancinci. Ngoba ubizo lakho Jeremiya kukuba ngena uyodiliza, unyathule, utshabalalise izinto abazibeke phambili. Kodwa Jeremiya ukwazi uqala le assignment. Yintoni oyibonayo Jeremiya? Ndibona umthi weWadi watyhilekelwa nguKristu eleke emnqamlezweni Jeremiya ngoba kumele ayakhupha ubukumkani bungene emasirayeli. Verse 12. Ngoko ke, kuthi kusebenza ukufa. Kuthi uthi kusebenza ntoni? Yes, kusebenza ntoni kuthi? Kuthi kusebenza ukufa. Kodwa kuni kusebenza ubomi. Kodwa kuni kusebenza ubomi. Ubomi. Le nto uKristu yoba ufile wavuka ngoba bethi bayambulala kanti babemfake ebomini. Ngoba kunezinto uKristu ongakwazi uzenze kanti engekangeni enkazimulweni yakhe. Enenkazimulo yakhe ungena kuyo ngokufa. Inkazimulo yakho njengomzalwane awungeni kuyo, ungena kuyo ngokufa. Lala verse in context scripture ya Romans 3:6 verse 3. Asemfundisi. Uthi basiseza ngcwadwa naye, ngoba sivuka naye. Uthi verse 4 ukuze siphile ubomi obutsha. Siphile lona ubomi obutsha, meaning that ngoba besiphile le life besiphila kumele manje le life besiphila ifikele ekubeni iphele singene ebomini obutsha. Ingcinga zethu, intetho zethu, ukuhamba kwethu, ukwenza kwethu, yonke into esiyo ibenza. Indlela esihlelisene nayo ngabantu, indlela esihlelisene ngayo ebandleni mayibe yindlela yabantu abatsha. Indlela esiphatha ngayo abantwana ibe yindlela yabantu abatsha. Indlela esiphethele ngayo emakhaya ibe yindlela yabantu abatsha. Izibhalo zithi, Zithi izibhalo, ndathetha kuba ndandithembele kuThixo. mna ndivele ndakhetha kuba ndandithembele kuThixo. Ndakhetha ngoba bendingathembelanga caweni, bendingathembelanga kumfundisi, bendingathembelanga kumpostile, kumprofethi, kumvangeli, kodwa ndathembela kuye.
lifike ilizwi landihlaba landidlulise ekubeni ndithembele kulo othethayo, kodwa ndathi ndayofikelela ekubeni ndithembele kuye. Ndathembela kuye. Nathi ngale ndlela abakholwa ngayo nabo, nathi yindlela esikholwa. Ukholwa lutshintshe ngenxa yeminyaka. Nathi sithetha ukuba sithembele kuThixo. Andazi uba unasixhosa esinjalo besibe sesiyathandaza. Verse 13. Masivume ukuthi singene ekubeni sife naye. Uze sikwazi ukuvuswa naye. Ubona kunqaba abantu abavuswe naye, ngoba kunqaba abafe naye. Uma ujonge lezwe, xa ubona ngathi kunqabe inyani, kunqabe ndiyithethe ngale ndlela ebasiqaleni la this year. I'm not qualified to talk about this, but you want to imagine this in my head. Ubona kunqabe Zion Collins, kunqaba abantu abafika. Amen. Bakhona abantu abaningi, abantu abashumela ngendlela ethile, bakhona nabo. Bazibona bazoba safe babelandile le ndoda. Kodwa bengafanga naye, usebavuswe naye. Kukhona abantu abalandela amabandla athile ane-reputation yoba zii-Pentecostals ne-charismatic. Bazibona babasafe babe kulibala ngoba lithetha ngeBhayibhile, alithethi ngamanzi. Kodwa abavuma ukufanayo. Daba nombuzo ngathi imvuselelo ingaba yingxolo na? Wathi mbhekela ngxolo. Imvuselelo kuba ubomi bukaKristu makuvele ebantwini. Noba singaphuma basithi sivuselelekile, kodwa uba siphuma ubomi bukaKristu bungaveli kuthi asifumananga loo mvuselelo. Sifumene intshumayelo. Ubomi bukaKristu usebenza ukuva kuthi. Athi uPetros mayithetha kwabaseKorinte, I think it's chapter 10 verse 12. Athi impawu zobupostile kodwa ke nazo abanye bakuphika. Uthi kodwa ndazana nendlala, ndingafuni into kunye. Ndazana ngobetho, ndishumayela uKristu. Uthi ndazana ngokulahlwa ngabantu. Uthi ngokulinda ngamaxesha okuthandaza.
ngihleleke kanjani? Ngihlele ngeke ukufundisa endlini. Kodwa angikhange nani. Bathatha ukona ngokubamba. Ngabe basithethe. Amavili alento sekuyo akuprayer fasting. Ukugijima kakhulu xa sifike ku-X1 ithi babethanda sebemxhelo mnye. Thina ngamabhula endawabona amavila lento into yokuqala ekumele ihle phakathi kwabo umxhelo mnye. Babele bethandaza bayithandaza engaziwayo umfundi kodwa bayayithandaza. Babele ndawo uthi abaxelelayo loba uzoba phaa bazithandaze bengabaxelelanga bazalayo. Prayer. Abeka amavila lento. Prayer fasting. La asebenziso njengetsana. Uhleliswe. Ihlo ngathi abantu masana. Afundisi. Kuba lapha kulabo akukho sikhilo lesikhulu kodwa isikhilo leseliso noma ungazana iphupho uze nesiprofethi isiprofethi sakho nephupha lakho asilodluliliswe. Amen. Awunyathelwa kwezinye indawo ngaphandle kokuba sithululiliswe. Now, remember, the answer is the past of the Lord and the great money of the release. Master Jesus, God is the morning number until Israel who want to come from God to believe in a God way. It will come in a God. Ethi uzenze njani semthele yemfihlakalo apho uthi ukufihlwa khona umkhitshwe. Church of God, let's go back to praying and fasting and the word of God. Mabuvele ubomi bukaKristu kuthi. Mas na velha já preso no sul. Ai. Se na velha já como se bonanga nesse chode aqui. Foto bobo. Ele vai pro foto. Bom mesmo pra cá. Wena uthi ungubani? Yamazi uba unguYesu siyamsevile futhi loba ubethelwe emnqamlezweni kodwa ubethelwe ngolesihlanu lesihambisa ngehistory asazi waba ngolesihlanu nyana wancwadi wokugqibela wokuvuka kuthiwa kodwa wena uthi ungubani? Ndisekonzweni kodwa ndiyamazi bangubani na. Ndicela sesithandaza sibe ngenyawo sethu. Sivala amehlo ethu.
ukhona ulapha phakathi kwethu. Ingaba mnye, bangaba babili, kodwa ndishoyo ukwangca ukuthi ukhona phakathi kwethu. Ukhona lo muntu oyi-one olapha phakathi kwethu. Uyabuza lo mbuzo uMoxele. Awubazali balapha bonke bayamazi bambafana. Mhlawumbe nanosehlali kwakhe nawe uyamazi. Kodwa wena xa ubuza lo mbuzo uthi ungubani, awunalo ukuziphendulela. Awazali uYesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Ndicela uba nguwe lo muntu lowo sewavaleka amehlo wethu sonke. Uphakamise isandla sakho sasekunene, your right hand lifted up high. Thank you, my sister. Ndicela siphakamise isandla sakho. Sivala amehlo thina sonke abanye. Thina sonke abanye sivala amehlo. Uba uphakamise isandla sakho siphakamisele phezulu kakhulu. Uthi Yesu, nami ndifuna ukubandazana nawe. Nami ndifuna ukuba izono zami zixolelwe. Nami ndifuna ukuba ndityhilekelwe, ndidlule kubeni uYesu. UYesu obethibele kunqamlezweni, ndidlule emazweni asixhenxe, kodwa ndazane naye personal. Thank you, Dad. Phakamise isandla sakho, sivala amehlo thina abanye sayo. Raise up your hand. Raise it up high. Ukusiphakamisile isandla sakho, sisavala amehlo. Thank you, Dad. Thank you now. Ukoyika abanye abantu esingaphathulayo, ngicela ukhawuleza uze lapha phambili uphakamise isandla sakho. Please come here. Ngoba uYesu wayediniwe kuhamba nabantu ebabiza abafundi bakhe kodwa bengazani naye. Sisavala amehlo wethu. There is someone in our midst. Ebesazana naye izono, kodwa ikhona into eyamhlulayo endleleni. Ufuna ukubuyela kuye uYesu Kristu. Ndicela nawe uphakamise isandla, ukhawuleze usapha phambili. Mhlawumbe angasiphakamisa isandla sakho, sivala amehlo thina sonke. Ubale uzapha phambili. Buya, mntwana buya. Yele khaya. Mosulibala.